munyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan, nama tararauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Yah, tabi menyadi. Selamat betemu ba jerita tuai kitai baka kelemai tu. Nama berita kita menyadi? Aku ngarap kita sama bela lantang, gerai sereta nyamai mega. Nya alai baka kelemai tu, sekali agi ku meri terima kasih ngagai bala kita iya ke baru datai ngagai channel aku nya channel Richard Tias Anak Changgan. Pia mega aku meri jaku pengelalu ngagai bala kita ba Facebook udah tama ba group Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai aku meri jaku pengelalu nya pengaga ati laban kita endang semampai nitihka aku baik ke ba channel tauka ba Facebook aku. Ngagai orang ke baru datai ngarapka kita subscribe channel aku tu ke tanda kita nyukung lalu nitihka aku ba genteran jerita tuai tu. Bisi mega butang luching sepiak subscribe nya tauka melanggan, tekan kita luching nya ngambika kita lalu bulih tekala nya semua video ke diupload aku ba channel tu. Nya alai aku meri terima kasih ngagai kita menyadi. Ba genteran jerita tuai ke sekali tu ke ka debai aku iya nya ba sentang Pulang Gana. Bisi mega orang nyebut iya Sempulang Gana. Nyadi cherita tu tauka kenang tu diambi aku ari Gempung Jerita Tuai Bansa Iban Edisyen dua ke ditulis Nalung Anak Buda enggau Juni Anak Chuat. Laban aku selalu ngulang enggai nyadi enda disebut, aku endang diasuh dikemendarka ari Pegari Iban Production nguna bup enggau semua kereban sida ke patut dipeguna patut dikerembai ngagai bansa kitai. Ngambika ku kenda betangguh menyadi. Nyadi Pulang Gana tu siku ari petara kitai ke balat bendar disembah ditunggah bansa dulu kelia neh. Laban Pulang Gana tu ga petara tanah kitai ke ngemataka pengawa berumah, pengawa betanam enggau pengawa bumai betaun ke bukai. Pia ku iya kelimpah ari Sengalang Burung. Nyadi. Kenu ku jerita, bisi sekali kebun sida Raja Jembu balat amat mayuh amat bala jelu siga datai ngagai kebun sida nya. Nya meh meda ke baka nya, Raja Jembu lalu ngasuh anak iya, iya nya Pulang Gana ngabas kebun. Datai di kebun peda iya bisi siku landak benung makai utai ke ditanam sida iya. Meda ke baka nya, nya melandak nya lalu betumbuk tudah pulang gana ngena berayang. Nya men sepi diri ke pedis landak lalu rari naban ke berayang pulang gana nya. Meda berayang nya ke ditaban ke landak, nya meh pulang gana lalu beguai-guai iya pulai ke rumah madah agi apai Raja Jembu. Nyadi enda dipadah ke nebakih, berayang debai landak, landak lauk lepas. Ni. Nya baka. Tang, ke bendar iya, iya sayau ke mata berayang nya. Nya meraja jembu ngasuh Pulang Gana nyidi landak nya. Nyentuk ke landak nya ke ditemu. Nya Pulang Gana enda diasuh ai pulai enti sema berayang nya empai temu deh, empai ulih ari landak nya. Anang ku ai pulai di Pulang Gana. Pia deh ku jaku apai maya nya. Nya meninga jaku apai Raja Jembu munyi nya, Pulang Gana lalu nurun baru. Iya nyidi landak ketumbuk iya ngena berayang nya tadi deh. Sekumbang iya nyidi, dia iya bisi meda darah. Endang agi basah darah nya dipeda iya. Niti iya pejalai kin ari sepiak nya nyentuk ke atas. Nya meh pulang gana lalu nyidi bekau tunga darah nya. Oh lalu sidi iya titih kai belama titih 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 tak laban darah nya bisi neritik neritik deh. Endang segi agi baru daripada iya. Nya meh kelama iya ke nyidi iya pendatai ba lubang tanah. Palik iya tanah da lubang nya deh chukup dalam. Kira sebukang tubuh iya udah tama. Nya menda berasai, pulang gana lalu rembus ba endur bukai ba tisi jalai. Ke tawas ngalih ari sepiak nyin. Nengah lubang lubang tanah nya nya tadi nyerembus ke sepiak kin. Lebuh Pulang Gana ke bejalai niti jalai nya, nya meh lalu rembus ba pendai orang. Datai ba pendai orang, iya lalu betemu enggau indu dara siku ke benung mandi. Nya meh Pulang Gana lalu nanya indu nya, Eh nama menua kita ditu wai? Baru neman aku tu datai sangkai ba menua kita ditu. Enda aku tu baru rembus kitu. Ku Pulang Gana meh nya nanya indu nya. Nya meh indu nya nyaut iya. Ndai madi. Tu meh dikumbai orang menua teritis ai nangis, diirup nyambil manis baka beris ujan sayang. Lambuk ai nyuruk kekiuk munyi pusin pasang eh pusin gasing pelayang. Nya alai tuai orang ba menua kami ditu Raja Semerugah ke ngembuan tematu telu tanah tau alai berumah mutar ke mengeri. Pia deh ko saut indu dara nya tadi. Ninga ke munyi nya, lama ke seduai ida berandau dia tang aku enda ibuh madah ke nama randau seduai dia enggai ke aku jauh mega nusi tu laban tu panjai. Kitai ngiga ke patut ditusi kitai ngambi ke nyamai uhh lantang didinga kitai. Nya mindu dara nya tadi lalu ngenan ke Pulang Gana ngasuh ai bemalam ba rumah sida laban hari nya nyau lemai bendar. Pulang Gana setuju ke iya bemalam dia. Umba ke hari ke segi tudah malam nyudah lemai deh. Nya meh tembu mandi indu nya lalu mai Pulang Gana niki ke rumah kin. Anyu dipandak ka cherita. Malam nya tudah Pulang Gana nya meh datai ba tengah rumah apai indu nya tadi lalu ngasuh Pulang Gana ngenuduk ke aba ruai. Nya meh kelama sida ke berandau Pulang Gana lalu nanya nama kebuah sida serumah nya tak tenda tentu baga. Depeda iya dep perati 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 ke rumah panjai nya sunyi menua nya. Nya meh baka ke bisi utai ke ngasuh runggu deh. Nya alai lebuh ai ke betanya nya dia deh Raja Semerugah madah ke sida enda tentu baga. Nemu kita apai indu tadi Raja Semerugah apai indu nya. Laban bisi penusah ku iya. Nyadi penusah nya beketu ulun tuai sida iya raya amat sakit diatu. Nya alai engka ke enda ulih gerai. Pia deh ku jaku Raja Semerugah meh nya. Ninga nya munyi nya, Pulang Gana lalu malik ai ngagai tempuan. Lebuh ke malik ngagai tempuan ku peda iya apai tuai nya benung gali ba tempuan. Nya dedemuh ngetat ke pemedis. Nya meh malik baru Pulang Gana dia tepeda ke enteraya enteran berayang. Ke chechuit ba rusuk apai tuai orang nya tadi. Ni nyu baka cherita manang entayang ingat kita. Munsu baya ke tumbuk orang mena berayang deh. Kerubat manang entayang. Maka nya tu nyadi tu tadi landak ke dipeda nya tadi. Nyadi iya ngelala ngelala enteran berayang ke taban ke landak deh. Ketumbuk ke iya ngena nya lebuh maya landak nya ke makai utai ba kertanam apai iya. Nya meh Raja Semerugah lalu nanya sekali ke Pulang Gana tu nemu berubat. Nemu ngubat ulun tuai sida iya nya. Ninga ke munyi nya dia Pulang Gana lalu angkat ke tempuan. Ngagai apai tuai ke benung gali ngenat ke medis nya dia. Datai dia. Nya meh peda iya berayang ke lekat ba rusuk apai tuai nya. Endang te nyengala meh nya berayang iya empu. Nyadi kenu ku cherita, orang bukai nadai meda berayang nya maya nya. Semina Pulang Gana aja meda berayang ke lekat ba rusuk nama ulun tuai sida Raja Semerugah. Udah ketemu berubat nya tadi laban ke dentun Pulang Gana ne berayang nya. Gaga amat mega ati tudah laban ke ulih. Ngemai baru berayang ne pandak ke kitai cherita okey laban tu panjai amat. Nya meh Raja Semerugah mega gaga meda ulun tuai sida iya ulih ulih gerai udah ke dubat Pulang Gana. Raja Semerugah besemaya iya deka ngasuh Pulang Gana jadi enggau siku ari anak dara iya ketujuh iku diri menyadi. Nya alai Pulang Gana ngasuh iya milih kediri empu. Enti sema ulun tuai sida nya ke gerai diperubat ke Pulang Gana. Pagi siti ku jerita, sepengudah ulun tuai Raja Semerugah ke balat sakit nya ke dichabut Pulang Gana berayang ba rusuk nya nyutau bejalai ku kita sebelah bilik. Ni, lapa da. Huh. Raja Semerugah lalu ngasuh Pulang Gana milih ni bagi anak dara ke deka diambi ke bini. Nya meninga ke munyi nya, Pulang Gana lalu milih anak Raja Semerugah ke pengkuan ke benama Endu Endun Serentum Tanah Tumbuh Gegaruh Tengah Menua. Endu iya cherinda tanggi buluh ngelayang di dandang danggur ruma. Pia dek munyi nama anak Raja Semerugah nya tadi manah amat. Nya memeda Pulang Gana milih anak iya ke pemadu biak. Tusah amat ati iya meh nya. Laban anak pengkuan iya nya baru udah ditanya sereta benung betunang enggau anak Bunsu Remaung ke benama Bujang Inin ke bejuluk Tegung Remaung Lubang. Ni udah besemaya deh udah ditanya orang bukai anak iya ke biak nya. Nya menyau ke puas ke berunding. Hari siti diraja Semerugah ngasuh ulun tuai nya mai semua ulun iya ke bukai nyendiaka pemakai dikena beselamatka iya ke baru gerai sakit meh nya. Sepengudah da orang datai magang, semua sida serumah lalu mansut mega pemakai dingkah ba mua Bujang Inin. Nya alai nya meh Bujang Inin ku ita enda chechamang lalu makai pemakai. Lalu pajuh, majuh iya nya dia nadai mai orang. Udah tembu Bujang Inin makai, nya baru Raja Semerugah ngasuh ulun iya nanggung pemakai baru. Dengkah ba mua Pulang Gana meh nya. Semua orang ke makai dia rami bendar dulu ke Pulang Gana. Nya alai udah tembu sida ke makai, berami, ngintu semua utai gaga ati. Nya baru Raja Semerugah angkat bejaku. Nya alai munyi tu jaku Raja Semerugah maya nya menyadi. Nyadi malam tu, semua kita antu, kita Petara, kita ini inda, kita ke datai ari langit ari bukit. Ari ulu ari ili bela datai semua datai rata ngagai gawai tu. Kebuah aku ke ngaga makai besai tu laban aku deka milih ba mua kita ni bagi Bujang Inin ke bejuluk Tegong Remaung Lubang seduai Rangkang Kirai Raja Sua Pepat Pudak Raja Sempulang Gana tau ke menantu aku. Nyadi tu kita udah meda chara. Meda basa seduai lebuh makai. Nya alai laban basa Pulang Gana manah, lalu tau ditunda tau diselada ari nya aku milih iya ke menantu aku. Kenyau ari malam tu nyentuk kedudi hari ila. Enti kita antu, kita lulu, kita petara, kita ini inda, kita ari bukit, kita ari langit diberi makai. Pemakai kita enda tau enda dipiring ke nunda basa pungkal Pulang Gana. Nya alai peninga, nunda adat basa pungkal Pulang Gana sereta ari asuh entua iya Raja Semerugah, ari bedara ngagai belian lalu terus ngagai ngagai nirika semua macham gawai. Enti Petara diberi makai, pemakai iya enda tau enda dipiringka. Adat miring pungkal Pulang Gana tu agi ditunda bansa kitai Iban. Nyentuk ke sehari tu. Nya alai, adat basa tu endang dikesema, endang dikereja ba tubuh orang kelia lia nyentuk ke tubuh kitai Iban ke agi megai pengarap lama ke sehari tu. Nya mih nitih ke ajar Raja Semerugah ngagai menantu iya Pulang Gana menyadi. Nya alai aku meri terima kasih ke kita. Nya aja jerita tuai kita lemai tu ke dipekunsi ke aku nya ba sentang Pulang Gana. Panjai ke bendar cherita tu menyadi tang mayuh da tetak aku laban aku semina ngambi. Ni naka iya ke ulih diambi aku dipekunsika aku enggau kita. Nya alai aku meri terima kasih ngagai kita. Terima kasih menyadi.